ndinu Alefa, oyamba ndi osiriza. Asani moni nonse mudzina la Mbuye wathu Yesu Khristu, kulikonse kumene muli pa nthawi ino. Yakwana nthawi yoti tigawanitse mawu, kapena yakwana nthawi yoti tilimbikitsane kapena tiphunzitsane. Mutu wathu umene tiyende nawo, tiyenda ndi mawu oti moyo wanga watsopano mwa Khristu Yesu. Ndi phunziro limene tiyende ndi kuwunikirana gawo ndi gawo. Lero lino tingoyambako pa chizungu amati introduction ya topic yathu imene tingoyamba ndikufotokozeranako zinthu ziwiri zitatu, kenaka tizalowa mwachindunji pasogolopa. Koma lero lino tingoyambako kusekulako pang'ono monga mutu wathu. Koposa poyamba tiye tipemphere. Atate muzina ni mwazi wa Yesu Khristu, ndi pemphero langa pakati pa nthawi iyi pamene Yehova Mulungu wa moyo Mulungu wamtendere mwatilola kuti tikakumbutsane ndi kugawana za mawu anu. Ndipemphera mu dzina lodabwitsa la Yesu Khristu kuti Yesu mwamuna wa mtanda khalani mukuyankhula pa china chilichonse Yehova chikachitike. Tifuna inu Mulungu mukaziwike kuti ndinu Mulungu. Inuyo yankhulanini moyo wanga, yankhulanini moyo wa anthu anu. Koposa phunzitsani ndinu pakati pa nthawi iyi mu dzina la Yesu Khristu ndipemphera. Amen. Okondedwa, mungadanenera kuti lero lino tiyambako gawo chabe ndi phunziro 1 kapena introduction ya moyo wanga watsopano mwa Khristu Yesu. Makamaka mutu wathu wakhala kwambiri wagona kwambiri pa zimene obadwa mwatsopano ayenera kuchita kapena ayenera kukhalamo. Ndiye pali mawu amene tifuna tiwunikirane kaye. Mawu oti moyo akuyimira kuti chinthucho chikupuma, chili ndi moyo, chikupuma mpweya. Kapena tikuyankhula chinthu cha moyo chimene chikupuma mpweya. Wina aliyense amatha kuona kuti uyo pali chinthu cha moyo, kapena pagona chinthu cha moyo, kapena pakuyenda chinthu cha moyo. Mawu oti wanga chikuyimira umwini, kapena kusimikiza umwini, osati kuti chikuyimira gulu koma munthu payekha. Mawu oti watsopano chikuyimira chikhalidwe chimene inuyo muchita, kapena chikhalidwe chimene inuyo muyenera kukhalamo. Munjira ina mudali ndi chikhalidwe china poyamba, kenaka mwasintha mukusatira chikhalidwe china. Ndiye mawu oti watsopano ndi chikhalidwe chimene chothandiza kuti chikhalidwe chimene ife tiyenera kukhala mwa Khristu Yesu, chimene inuyo ndine tikusatira. Ndibwererenso pena pang'ono. Mawu oti moyo ndi mawu amene ambiri timawaziwa kuti amayamba pamene mwana wabadwa. Komano tikasimikizirana, mawu oti moyo amayamba pamene mzimayi wayima. Pamene mzimayi wayima, pamakhala zoti pali chiyembekezo choti pazakhala mwana. Moyo wapangidwa nthawi yomweji. Ndiye chifukwa choti moyo uja wapangidwa, imazakwana nthawi yoti chamoyocho chituluke ndi kuonekera ku anthu, chimene tsopano timati kuti kubadwa. Ndiye muchikhristu muli chimozimozi. Pamene inuyo mwakhala muchita zanuzo, imazakwana nthawi yoti mwabadwa mwatsopano, kapena mwasiya zina zija, ngati mwana wasiya mimba ya mayi nkubwera ku dziko lapansi limene wina aliyense amamuona, kapena nkutulukira wina aliyense kumuona, mwana nkhope ili chonchi. Ndi chimozimozinso inu ndine. Ndiye ngati mwamulandira Yesu Khristu, mumakhala zoti mwasiya zanu zakale zija, mwabadwa mwatsopano. Ndifukwa chake Yesu amamphunzitsa Nikodimasi kuti ngati ufuna ukaone ufumu wa Mulungu uyenera kubadwa mwatsopano mwa madzi ndi mzimu. Funa tikumbutsane za chikhalidwe cha munthu wobadwa mwatsopano munjira ina, kapena moyo wathu watsopano mwa Yesu Khristu. Osayiwala kuti tipanga basic kwambiri muzotiyenera ife muchikhristu. Pamene mwana wabadwa simufikira kumupasa phala. Mwana akabadwa simufikira kumpasa chakudya cholimba. Mwana akabadwa simufikira kumpasa sima. Kapena mwana akabadwa simufikira kumudyesa chakudya chimene khololo limadya, komano pamakhala chakudya chake chimene iyeyo amadya. Apa tiye timvetsesane. Nthawi zambiri pa moyo wa chikhristu pali chisokonezo, chifukwa ambiri tikamulandira Yesu timaona ngati tafikapo. Ndi chifukwa chake anthu sachedwa kugwa. Amakhala zoti munthu wakhulupirika pamaso pa Mulungu, kapena munthu uja akukangalika pamaso pa Mulungu, anthu mwazapeza zoti munthu wabwerera mbuyo.
chifukwa choti chani sadasatire kapena sadapeze nthawi yophunzira kapena yodetsedwa zakudya zoyenera, chifukwa mwana akabadwa kumene mukangomupasa chakudya cholimba mwanayo amwalira kapena chakudyacho chimupha mwana, chifukwa ndi thupi lake sizigwirizana. Chimene ifuna kutanthauza ndi chani? Okondedwa, ngati inuyo mumulandira Yesu Khristu, mtima wanu wasimikizika kuti panopa na panopa ineyo ndamulandira Ambuye Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanga, ndipo sizilinso ngati momwe muja ndinalire kale yayi. Munthu mumathanso kuchitira umboni moyo mwanu, komano chimene chasalako pali zinthu zoti inuyo muyenera kuzichita kuti mukule moyo wanu wachani wa uzimu. Pali zinthu zoti inuyo muyenera kuzichita kuti moyo wanu ubale wanu ndi Yesu Khristu ukhazikike. Ndingokupasani mwachisanzo. Yesu Khristu atabadwa ku dziko lapansi kuti wabadwa, akuyenda akukula anakafika nthawi ina yoti amakayamba kupezeka mkachisi, komano padatenga zaka kuchokera pa 1 mpaka nakafika pa 30. Chonsecho palibe pamene iyeyo adayamba kutumikira utumiki wake, ndipo adayamba kutumikira utumiki wake nthawi yake itakwana ali ndi 30 years. Chimene chikutanthauza ndi chani? Munthu ukabadwa, ngati mwabadwa mwa Yesu Khristu, mwamulandira Yesu Khristu, sikuti nthawi yomweyo mwakhwima, mukadali khanda mu uzimu. Tizaunikirana, tizafotokozerana zonse pamene tikupitiriza mutu wathu. Kumbukirani kuti ndanena kuti lero tiyankhula za introduction chabe, ndiye ndingoyankhula mawuwo kusogoloko ndi pamene tizayambe kufutukirana chimodzimodzi. Ndiye makhala zoti ulibe khanda mu uzimu. Ndiye ukakhala khanda mu uzimu uyenera kuphunzira kwa ena amene ali wokhwima mu uzimu. Komano masiku ano munthu ukatembenuka mtima, ambiri sitifuna kuphunzira, timayamba kupanga kondema anthu ena kuti aja si wauzimu, aja si auzimu. Tisakhale chonchi yayi. Ndikupaseni chisanzo china. Yesu Khristu adayamba utumiki wace, adayitana ophunzira amene adasankha kuti awa ndi ophunzira anga. Atawasankha kuti ndi ophunzira anga, sanafike powongoti anthu aja basi ayamba kutumikira nthawi yomweyo, anthu aja ayamba kukangalika nthawi yomweyo. Adakhala pansi pa mapazi a Ambuye Yesu Khristu ndi kuphunzira kwa zaka zitatu. Adaphunzira kwa zaka zitatu ndi pamene Yesu adaona toke sopano akhwima anthu awa, nawo ayankhula mawu amene tikuwapeza kuchokera pa Machitidwe chapter 1 verse 8. Adanawawuza kuti muzalandira mphamvu ngati Mzimu Woyera atadza pa inu, ndipo inu mudzakhala mboni zanga kuyambira Yerusalemu, Yudeya, Samariya ndi malekezero onse dziko lapansi. Mateyu chapter 28 verse yake ya 19. Yesu akuwawuza ophunzira atawaona kuti sopano akhwima aphunzira atha, akuwawuza kuti pitani mukalalikire kuti ufumu wakumwamba uli pafupi. Amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. Okondedwa, china chilichonse chili ndi nthawi yake. Inuyo kuti mukafikire pa nthawi yoti mukakhwime, mukumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana, mukumana ndi zinthu zosiyanasiyana, komano mukufunika kuti at least mutaphunzitsidwa kapena mutaphunzira. Pali njira zingapo zimene inuyo mutaphunzira kapena mutaphunzitsidwa. Ndiye ndi chifukwa chake tapeza nthawi yoti tikambirane, tifotokozerane, tiyankhulane zokhuzana ndi moyo wathu watsopano mwa Khristu Yesu. Amen. Kwa amene mukumvera audio, ngati mwafuna video, mutha kundiwuza video tikupasani mwachisomo cha Mulungu. Tisataye nthawi kwambiri, mutu wathu tikuyankhulisana za moyo wathu watsopano mwa Khristu Yesu. Mungopandulako pang'ono kapena mungoyankhulako pang'ono. Tikumbukire kuti pamene munthu wamulandira Yesu Khristu umakhala cholengedwa chatsopano kapena umakhala khanda limene langobadwa kumene mu uzimu. Tikawerenga mawu ochokera ku 2 Korinto chapter 5 verse 17, Bible limatiuza mawu akuti ngati munthu ali mwa Khristu, zakale zapita taonani zatsala zatsopano.
ngati inuyo muli mwa Mulungu kapena muli mwa Yesu Khristu mukuchita chifuniro cha Yesu Khristu, makhalidwe anu akale muyenera kuwasiya ndi kusatira chikhalidwe cha Yesu Khristu. Makhalidwe anu akale muyenera kuwataya ndi kusatira zimene Mulungu akuwuzani kapena zimene mawu a Mulungu akunena. Ndiye ndili wolengedwa watsopano amene ndatembenuka mtima tsopano, nanga kuti ndikule mzimu ndiyenera kupanga chani? Kapena chikhalidwe cha uzimu chiyenera kukhala chani? Kapena chikhalidwe changa cha mwa Yesu Khristu chiyenera kukhala chani? Musadandaule ndifika chake tayamba topic iyi kuti tithandizane wina ndi nzache. Ndikudziwa tiyankhulako zingapo, tiyankhulako izo ndizo zoti zikuthandizeni kuti muzame pa moyo wanu wauzimu. Zikakuthandizani kuti muzame pa moyo wanu wauzimu, zikuthandizaninso kuti mufikire zina zimene mwina sitikwanisa kufikako. Komano pali njira zimene iniyo zingakupangiseni kuti mukhwime moyo wanu wauzimu. Kodi ndi chani? Osayiwala kuti panopa tili chabe pa introduction imene ili phunziro 1 munjira ina. Ngati inuyo mufuna kukhwima moyo wanu wauzimu, muyenera chinthu choyamba kuchita chimene inuyo mukayenera kuchita. Kumbukirani kuti ndikuyankhula ndi munthu amene mwatembenuka kale mtima, mwamulandira kale Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi wanu, ndiye apa sindikupasani kuti mumulandire Yesu. Chifukwa ndikuyankhula ndi kuti mwamulandira Yesu. Ndiyeso pano tikuyankhula za chikhalidwe chanu kapena moyo wanu watsopano mwa Yesu Khristu. Zimene inuyo muyenera kuchita mwa Yesu Khristu. Zimene inuyo muyenera kuchita kuti mukakhwime ndi kukhazikika mwa Yesu. Anthu ambiri abwerera mbuyo chifukwa choti adalibe nthawi yophunzira kwa anthu ena. Adalibe nthawi kapena adali ndi nthawi yonyozera. Ambiri alalika kulalika kunjako, koma chifukwa choti timaona maaudio akutalika siti ndi chinthu chomvera. Oko ndi ndisayankhule kwambiri ndisachedwese umenewu. Ndanena kuti chinthu choyamba chimene ifeyo tiyenera kuchita kuti moyo wathu wauzimu ukakule, tichipeza pa Yoshua chapter 1 verse 8. Kodi nditani kuti moyo wanga ukule wauzimu? Yoshua chapter 1 verse 8. Bible linena mawu kuti, panopa ndili ndi buku la Chizungu koma ndiye sisakuwerenga mchichewa. Bible linena mawu kuti, buku ili la chilamulo lisachoke pakamwa pako, ulingaliremo usana ndi usiku, ndi kusamalisa kuchita zonse zolembedwamo, ndipo uzakomesa njira yako ndi kuchita mwanzeru. Mungandanenera kuti ndimawerenga mu buku la Chizungu koma ano ndimayesesa kuti ndiwerenge mchichewa. Okondedwa, next time ndizabwera ndi Chichewa. Chimene tifuna tiyankhulane apa, chinthu choyamba ngati mufuna kuti mukhwime moyo wanu wauzimu, mmene muyenera kuchita ndi kukhala owerenga mawu a Mulungu. Kukhala owerenga mawu a Mulungu pafupi. Mawu a Mulungu ndi chakudya cha moyo wanu wauzimu. Ndiye chikakhala chakudya cha moyo wanu wauzimu, pamene mukuwerenga mawu a Mulungu mukuphunziramo zinthu zina. Ndayankhula kuti ambiri tilibe nthawi yophunzira kwa ena, komano Bible limatiphunzitsa so kwakuya ndi kozama. Ndiye ngati ifeyo tifuna kuti tizame moyo wathu wauzimu kapena tikule moyo wathu wauzimu, tiziwe zisisi za Mulungu kapena zisisi zochokera kumwamba, tipeze nthawi yowerenga mawu a Mulungu. Pamene mukuwerenga mawu a Mulungu, Mulungu akuyankhula ndi moyo wanu. Ndipo Mulungu akuyankhula ndi moyo wanu, inuyo mukudiyesa moyo wanu wauzimu. Chifukwa moyo wanu wauzimu ukuphunzira kapena ukuphunzira mu zinthu zina zimene zikupangiseni inu kukhala ozama pa mawu a Mulungu. Pamenepa anthu ambiri timatayirira chifukwa chakuti timangopeza nthawi yokawerenga mawu a Mulungu pamene tapitako kasonkhana. Pezani nthawi yapanokha kuti muwerenge mawu a Mulungu. Ndipo mukamamba kuwerenga mawu a Mulungu, chimene muyenera kuchita, gwadani pasi ndi kupemphera, Ambuye ndikuzapa mapazi anu pa nthawi iyi. Ndifuna kuti inuyo mundiyankhule kudzera mawu anu. Ndiseguleni makutu anga uzimu, maso anga uzimu, ndikathe kuziwa kapena kuona
ndikumva chimene mufuna kuyankhula moyo wanga. Ndiye mukamawerenga Bible musangoliwerenga chabe ngati newspaper. Koma muyenera kuliwerenga mwauzimu, muyenera kuliwerenga ndi maganizo akumwamba, muyenera kuliwerenga mwakupemphera. Ndikupemphera kuti pempherani. Ndipo mukamatere inuyo muzaphunzira zimene zili mu mawu a Mulungu. Zinthu zikamachitika simuzazizimuka yayi. Muzaziwa kuti mawu a Mulungu akunena ichi, mawu a Mulungu akunena ichi, mawu a Mulungu akunena ichi, mawu a Mulungu akunena ichi. Ena nkunena ati ine sindiziwa kuwerenga ndiye zikhala bwanji. Ngati inuyo simuziwa kuwerenga palibe vuto. Mwina nkutheka pafupi ndinu pali ena oziwa kuwerenga. Pesa ni nthawi ndikuwapempha kuti m'bale ungandiwerengereko Bible. Mwina nkutheka ena muli ndi ana, makolo muli ndi ana. Pesa ni nthawi ndikuwapempha anawa. Kapena pogona kapena nthawi ina iliyonse. Khalani nawo kuti anawa muziwa aziwerenga Bible. Okondedwa abale ndi alongo. Abale anzanga kulikonse kumene mukundimva komanso mukundionera komanso muonere video iyi. Anthu ambiri timawerenga Bible mwachizolowezi. Anthu akangoyankhula mawu timati ndaziwapo koma ziwane ichi. Bible kapena mawu a Mulungu safunika kuwazolowera. Nthawi zonse awerengeni ngati mawu asopano. Ndipo mukatere muzaphunzira nthawi ndi nthawi, chifukwa nthawi ndi nthawi mawu amene mwawerengawa muzapeza mavumbuluso osiyanasiyana okupangani inu kuti mukhale okhwima moyo wanu wauzimu. Ndikuziwa kuti si chinthu chapafupi, chifukwa pa nthawi imene mufuna kuwerenga mwina WhatsApp yanu ikulira. Pa nthawi imene mufuna kuwerenga mwina pali program ya TV imene mmayikonda. Ndi zinthu zina zimene zimakupangisani inuyo kukonda kwambiri zoonera, kukonda kwambiri ma WhatsApp, kukonda kwambiri ma social media, kukonda kwambiri zinthu zimene zili zosangalasa thupi. Zimakupangisani inuyo kuti mbwerere pasi moyo wanu wauzimu. Sindikuti nkuyipa kuonera yayi, sindikuti nkuyipa kuzisatira yayi, komano pali zinthu zake zimene inuyo mutha kuzibisika kwambiri. Musazipase nthawi yayikulu kuposera nthawi imene mapereka kwa Mulungu. I think kwa lero lino tintime pomwepo. Tangoyankhulako chinthu chimodzi chimene chili kuwerenga mawu a Mulungu. Kuwerenga mawu a Mulungu. Ndizapitiriza next time pamenepa. Ndizayambiranso pomwepa pa chinthu chimene zinthu zimene zingatipangise ifeyo kuti tikhwime moyo wathu wauzimu. Nati chinthu choyamba ndi kuwerenga mawu a Mulungu. Bible inena kuti buku la chilamulo kapena Bible lisachokepo pakamwa pathu tiwerenge ndi kulingaliramo usana ndi usiku kuti tichite mwanzeru, kuti tikomese njira yathu ndipo kuti tizindikire zimene zikuchitika pa dziko lapansi. Ambuye akudaliseni. Tinayamba ndi pemphero, ndipemphere. Atate mu dzina la Yesu Khristu, ndi pemphero langa pa nthawi iyi. Yesu Khristu Mulungu wamphamvu zonse, Mulungu wachiwonadi amene udanga kumwamba ndi dziko lapansi, ndifuna ndikuyamikeni ndi kuthokozeni chifukwa lero lino mwalola kuti tikumbusane mawu awo kuposa mzimu woyera. Ndi pemphero langa kuti katiwunikireni muchina chilichonse chimene Yehova Kalonga Mtendere tiyendamo, kuti tikachite mwanzeru ndi kukomesa njira yathu. Koposa Tate Kalonga Mtendere tithandizeni kuti tisunge ubale wathu Yehova kufikira kuti Mulungu mukazabwera Yesu Khristu tikayimbe nanu haleluya hosana kufumu kumwamba. Mwenera kulanda ulemu ndi matamando. Ndipemphera chifukwa cha mayi awa, ndipemphera chifukwa cha bambo awa, ndipemphera chifukwa cha mnyamata uyu, ndipemphera chifukwa cha msikana uyu, ndipemphera chifukwa cha mwana uyu amene wamvera Atate Kalonga Mtendere mawu awa kapena amene aonera mawu awa. Koposa yankhulani moyo wawo kuti Atate Khristu tikachite monga inu mufunira mu dzina lodabwitsa Yesu Khristu ndipemphera. Amen. Zikomo kwambiri chifukwa chopeza nthawi yanu yoonera, zikomo kwambiri chifukwa chopeza nthawi yanu yomvera, zikomo kwambiri chifukwa chopeza nthawi yanu yopanga download uthengawo. Ambuye akudaliseni, Ambuye akulamulireni. Tiona naso nthawi ina pamene tikupitiriza ndi mutu wathu wa moyo wanga watsopano mwa Yesu Khristu. Osayiwala tanena kuti kwakukulu tima muzimene ifeyo zingatipangise kuti tizame pa moyo wathu wauzimu, zimene zingatipangise ifeyo kuti tikhwime pa moyo wathu wauzimu. Chikhalidwe cha ife chimene chilipangise ife chikhalidwe chathu mwa Yesu Khristu. Zikomo. Ambuye akudaliseni.